Sami menatap jalan setapak yang berkelok di antara pepohonan. Hembusan angin menyejukkan pipinya, namun hatinya tetap terasa panas. Penuh pertanyaan yang tak berani ia lontarkan. Di samping Lana berjalan perlahan, sesekali menoleh. Seolah ingin memastikan Sami masih ada di sana. Tapi takut terlalu dekat. Matahari sore menyapu puncak bukit dengan cahaya hangat keemasan, menembus celah daun yang bergoyang, menciptakan bayangan yang seolah menari di antara kaki mereka. Sami menarik napas panjang, memandang ke kejauhan. Bandung tampak seperti hamparan lukisan. Indah, namun tak mampu menenangkan hatinya. Aku tidak tahu mengapa aku merasa terlambat, bisik Sami. Suaranya nyaris tenggelam oleh desir angin. Lana berhenti memandangnya dari sisi mata yang tak menatap langsung. Terlambat? Tanyanya perlahan. Suara bergetar tipis. Sami mengangkat bahu. Senyum yang tak sampai ke mata. Seperti datang terlambat untuk sesuatu yang seharusnya terjadi dulu. Mereka berjalan lagi. Langkah mereka seirama dengan detak jantung yang berlari-lari. Diam. Lana menunduk menyembunyikan senyum tipisnya. Hatinya menolak mengakui bahwa ia juga merasakan hal yang sama. Rasa yang tak muncul tepat waktu di masa hidupnya. Di kejauhan, burung-burung pulang ke sarangnya, melintasi langit yang perlahan berubah jingga ke ungu. Sami menoleh, menangkap tatapan Lana yang tercekat di balik kacamatanya. "Kenapa kau diam?" tanyanya lembut. Tapi ada keraguan yang terselip di antara kata. Lana menghela napas panjang, seakan mengumpulkan semua kata yang belum pernah ia ucapkan. "Aku hanya mencoba menyesuaikan diri dengan keadaan, dengan dirimu, dengan ini." Sami tersenyum tipis, namun hatinya sesak. Ia ingin berkata banyak hal, tapi takut menghancurkan keheningan yang terasa rapuh dan berharga. Angin membawa aroma tanah basah, daun yang remuk, dan sesuatu yang familiar namun tak terdefinisi. Pernahkah kau merasa ada sesuatu yang hilang sejak lama, dan tiba-tiba ia muncul ketika kau hampir menyerah? Sami bertanya sambil menatap puncak bukit. Lana menatap langit, memejamkan mata sebentar. "Sering," jawabnya, "tapi kadang munculnya terlambat. Dan itu menyakitkan." Kata-kata mereka menyatu dengan desir angin. Tanpa suara lain, tanpa penonton selain alam yang hening. Sami berjalan lebih dekat. Jarak hanya beberapa langkah. Namun keduanya tetap menahan diri. "Aku merasa aku telah melewatkan banyak kesempatan," ucap Sami, hampir pada diri sendiri. Lana menoleh. Senyumnya samar, tapi matanya basah oleh kenangan yang membuncah tiba-tiba. Puncak bukit hampir tercapai. Rumput liar bergoyang di kaki mereka, mengingatkan Sami pada saat-saat ia berjalan sendirian, mencoba mengisi kekosongan yang tidak pernah ia mengerti. "Sami, apakah kau selalu begini, menahan kata-kata sampai terlambat?" Lana bertanya hampir berbisik. Sami tertawa tipis. "Pahit. Aku selalu takut kata-kata akan merusak sesuatu. Dan sekarang, mungkin aku memang terlambat." Lana menunduk, menatap sepatu bootnya, kemudian tanah di bawah. "Terkadang terlambat pun masih lebih baik daripada tidak sama sekali," katanya. Mereka berjalan beberapa langkah lagi, hingga sampai di tepi batu besar yang menghadap lembah. Sami duduk, menarik napas, menatap kota di bawah. Lana ikut duduk, menjaga jarak sedikit, tapi tubuhnya ingin dekat. "Kau tahu, aku pernah berharap kita bertemu lebih cepat." Sami memulai. Suaranya lembut namun bergetar. Lana menatapnya, dan hatinya bergetar. "Aku juga," jawabnya. Suaranya hampir tersedak. Keheningan datang kembali, tapi kini terasa lebih berat, penuh arti. Angin meniup rambut Lana ke wajahnya, dan ia mengusirnya dengan tangan gemetar, menahan rasa yang ingin tumpah. Sami memandang mata Lana, mencoba membaca yang tak terucap. "Aku datang terlambat," katanya lagi, kali ini lebih tegas. Lana mengangguk perlahan, menelan ludah, menahan air mata. "Dan aku juga. Aku terlalu terlambat untuk hal-hal yang seharusnya kita miliki lebih awal." Batu tempat mereka duduk terasa dingin, tapi ada kehangatan yang muncul dari keberadaan satu sama lain. Sami menoleh ke arah lembah, memikirkan semua keputusan yang telah dibuat, semua jalan yang ia pilih sendiri, semua kata yang tak pernah ia ucapkan di masa lalu. "Kadang aku merasa semua ini sia-sia," bisiknya, hampir tenggelam di antara desir angin dan aroma tanah basah. Lana menggigit bibirnya, menatap puncak bukit yang diselimuti senja. "Sia-sia, atau hanya waktu yang terlalu lambat mengajarkan kita?" Sami menatapnya, menyadari bahwa kata-kata itu terlalu benar. Semua kesalahan, semua terlambat, mengajar mereka rasa ini. Matahari merendah,
bayangan mereka memanjang, menyatu dengan rumput yang bergoyang. Aku berharap aku bisa mulai dari awal, kata Sami. Suaranya hampir pecah. Lana menghela napas, menutup mata, merasakan detak jantungnya berdetak serasi dengan suara angin. Mereka duduk dalam diam beberapa menit. Tidak ada kata yang terucap, tapi hati mereka berdua tahu apa yang sedang dirasakan. Sami menoleh ke Lana, dan kali ini berani lebih dekat. Aku tidak ingin menyesal lagi, katanya, menatap dalam ke matanya. Lana tersenyum tipis, dan seketika senyum itu membawa getaran aneh dalam dadanya. Aku juga, jawabnya, dan nada itu lembut, tetapi ada sesuatu yang terselip. Pahit tapi indah. Mereka berdiri, berjalan mengitari batu besar itu, melihat kota di bawah yang bersinar pelan. Sami merasakan udara dingin di wajahnya, tetapi ada rasa hangat yang muncul dari keberadaan Lana. Apakah kau pernah menyesal dengan pilihanmu sendiri? Tanya Lana. Suaranya hampir berbisik. Sami tersenyum getir. Setiap hari, Lana menghela napas panjang, seakan mengakui pada dirinya sendiri bahwa ia pun sama. Angin membawa aroma tanah basah dan daun, mengelus rambut mereka, seakan ikut menangis dan tersenyum bersama. Mereka berjalan menuruni batu, saling menyadari jarak yang tetap ada, tidak terlalu jauh, tetapi cukup untuk menahan kata-kata yang belum siap diucapkan. Sami menoleh, melihat Lana menatap pemandangan, dan hati kecilnya menyesal karena bertemu terlalu lambat. Aku ingin kita punya waktu lebih, bisiknya pada diri sendiri. Lana merasakan getaran yang sama, tapi menahan diri untuk tidak mengungkapkannya terlalu cepat. Mungkin kita hanya perlu bersabar. Lana berbisik, suaranya lembut. Mereka berhenti sebentar di sebuah batu kecil, duduk bersebelahan, tapi tidak bersentuhan. Sami menarik napas, melihat ke langit yang perlahan menjadi ungu pekat. Setidaknya, kita ada di sini sekarang. Lana menoleh, matanya bersinar karena campuran senyum dan kesedihan. Sekarang, itu pun sudah cukup. Keheningan itu mengikat mereka lebih dari kata-kata apapun. Burung-burung malam pulang ke sarang, suara mereka menembus hening yang pekat, menambah rasa pahit manis di dada. Sami memikirkan masa lalu, semua hal yang dilewatkan, semua kata yang tak pernah diucapkan pada orang-orang yang ia sayangi. Lana menatapnya diam-diam, dan mengingat semua pilihan yang salah, semua rasa sakit yang ia tanggung sendiri. Mereka duduk bersama, tapi masing-masing tenggelam dalam lautan penyesalan dan harapan yang samar. Aku takut terlambat lagi, Sami berbisik, menatap kaki mereka yang tergelincir di tanah basah. Lana mengangguk. Hatinya berat, tapi hangat. Aku juga. Mereka berjalan lagi, langkahnya lambat, mengikuti jalur alami yang berkelok. Apakah kau percaya ada hal yang memang ditakdirkan untuk ditemukan terlambat? Sami bertanya, matanya menatap Lana. Lana tersenyum samar, tetapi hatinya menegang. Aku tidak tahu, tapi aku percaya kita bisa memilih untuk tidak menyesal sekarang. Sami menoleh, senyum tipisnya tersapu angin. Mungkin kau benar. Langit menjadi lebih gelap. Senja hampir pudar, tetapi hati mereka mulai terasa sedikit ringan. Mereka duduk lagi di batu besar, menatap kota di bawah yang mulai menyalakan lampu. Sami menunduk, memikirkan semua langkah yang telah ditempuh. Lana menatap puncak bukit, membiarkan pikirannya melayang ke masa depan yang belum pasti. Angin berhembus, menyingkap rambut mereka, membawa aroma hujan tipis yang tersisa di tanah. Sami menatap Lana, berusaha menemukan kata yang pas, tetapi hanya menemukan diam yang nyaman. Lana merasakan keheningan itu, dan menyadari bahwa terkadang tidak ada kata yang lebih kuat daripada hadirnya seseorang. Mereka duduk di sana, saling menatap, merasakan kehadiran satu sama lain yang selama ini hilang dan terlambat ditemukan. Aku ingin kita bisa memperbaiki semuanya. Sami berbisik, suara nyaris tenggelam. Lana menghela napas, tersenyum samar, matanya berkaca-kaca. Mungkin kita memang terlambat, tapi setidaknya kita bisa mulai sekarang. Cahaya lampu kota berpendar di kejauhan, mengisi bayangan mereka dengan warna hangat. Sami menutup mata sebentar, membiarkan rasa itu meresap ke dalam dirinya. Lana menunduk, mengumpulkan keberanian untuk mengakui rasa yang sama. Mereka berdua terdiam, membiarkan suara alam dan hati mereka yang berbicara. Aku takut kehilanganmu lagi, Sami berbisik, hampir tersedak. Lana menggenggam tangan sendiri, menahan air mata. Aku juga takut, tapi aku tidak mau lari lagi. Angin malam menyapu lembut,
seakan ikut mengusap air mata mereka yang tak terlihat. Mereka duduk berdampingan, namun masih menahan diri dari kontak fisik yang terlalu dekat. Sami menatap langit, mencoba menahan rasa sesak di dadanya. Lana menatap kota di bawah, membiarkan kenangan dan harapan bercampur menjadi satu. Mungkin kita memang terlambat, tapi lebih baik sekarang daripada selamanya tidak pernah, bisik Sami. Lana tersenyum tipis, menoleh padanya, dan untuk pertama kali membiarkan hatinya terbuka sedikit lebih lebar. Ya, lebih baik sekarang, jawabnya. Suaranya hampir bergetar. Mereka duduk diam beberapa menit, menikmati keheningan dan keberadaan satu sama lain. Cahaya senja memudar sepenuhnya, meninggalkan malam yang sunyi, sejuk, dan penuh perasaan yang sulit dijabarkan. Sami menarik napas panjang, menatap Lana, dan hati mereka saling berbisik tanpa kata. Lana menatap puncak bukit yang baru mereka taklukkan, tersenyum samar, merasakan pahit dan manis yang bersatu. Aku berharap kita bisa tetap bersama, meski semua terlambat, bisik Sami. Suaranya lembut, namun menembus hati. Lana menunduk mata berkaca-kaca, membiarkan rasa itu meresap. Aku juga berharap, tapi aku takut segala sesuatunya masih belum pasti. Di bawah langit malam Bandung, mereka duduk berdua, keheningan menyelimuti, dan bayangan masa lalu yang samar tetap menghantui, membuat hati tersayat, tapi juga hangat. Cliffhanger itu menggantung, menunggu bagian kelima.